Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullah wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، كيف حالكم أبناء الطلبة؟ عسى أن تكونوا في صحة وعافية. نلتقي مرة أخرى في مادة أصول الفقه. وفي اللقاء الماضي أخذنا الدليل الأول من الأدلة أو من باب الأدلة، ألا وهو القرآن. وفي هذا اللقاء بإذن الله تعالى سنأخذ الدليل الثاني من الأدلة المتفق عليها. علمنا أن تقسيم الأدلة إلى قسمين: الأدلة المتفق عليها والأدلة المختلف فيها. وأما تقسيم المؤلف حفظه الله في هذا الكتاب يعني يكون ثلاثة أنواع: الأدلة المتفق عليها اتفاقا تام، الأدلة المتفق عليها عند الجمهور، والثالث الأدلة المختلف فيها. الدليل الثاني القرآن. افتحوا كتبكم صفحة 63. الدليل الثاني السنة النبوية الشريفة. تعريفها لغة: الطريقة المعتادة. السنة لغة الطريقة المعتادة. الطريقة metode al-mu'tadah yang biasa dilakukan. Metode yang biasa dilakukan atau dilalui. Qala ta'ala sunnatallahi fil ladzina khalau min qabl wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Sunnatullah, tariqatullah, metode Allah. Fil ladzina khalau min qabl, yang Allah lakukan pada orang-orang yang telah lampau. Wa lan tajida li sunnatillahi tabdila, dan tidak akan ada perubahan terhadap metode yang Allah lakukan. Fahadha istilahan. Jadi as-sunnah, idan as-sunnah fil lughah biman at-tariqah, metode. Istilahan 'inda al-usuliyyin, hunaka farqun baina ta'rifi as-sunnah 'inda al-usuliyyin wa baina ta'rifi as-sunnah 'inda al-muhaddithin. Fa amma ta'rifu as-sunnah 'inda al-usuliyyin ma sadara 'anil nabiy sallallahu alaihi wasallam ghairal Qur'an min qawlin aw fi'lin aw taqririn mimma yasluh an yakuna dalilan syar'iyyan. Ma sadara, ma jaa 'anil nabiy sallallahu alaihi wasallam minan nabiy sallallahu alaihi wasallam ghairal Qur'an. Li'annana 'alimna al-farq baina al-Qur'an wa baina al-hadith. Fa kullun min indillahi ta'ala, walakin baina al-Qur'an wa baina hadith al-qudsi hunaka farq. Fa al-Qur'an lafdhuhu wa ma'nahu min Allah, wa amma hadith qudsi lafdhuhu min indi Rasulillah wa ma'nahu min indillah. هذا فرق بين القرآن وحديث القدسي. وطبعا هناك فرق كبير وواضح بين القرآن والسنة. لذلك أكد في التعريف غير القرآن بلفظ غير القرآن.
min qaulin wa fi'lin wa taqririn. Maman takrir? Keputusan. Takrir bimana keputusan. Mimma yasluh an yakuna dalilan syar'iyyan, yang bisa menjadi sebuah dalil syar'i. Wa amma ta'rifu as-sunnah 'inda al-muhadditsin ma ja'a 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin. Zid madha wasfin. Lianna 'inda al-muhadditsin kullu ma ja'a 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin. Sifat wasf khalqiyah, sifat penciptaan, baik itu sifat fisik Nabi, bagaimana bentuk rambut beliau, bagaimana bentuk badan beliau, atau bagaimana jalan beliau, cara jalan beliau, au wasf khuluq, atau sifat khuluqnya, perilaku beliau. Maka ini masuk dalam as-sunnah menurut al-muhadditsin. Adapun usuliyin, lingkup mereka adalah untuk mengetahui hukum fikih, maka ta'rifus sunnah indahum, apa-apa yang datang dari Nabi yang bisa menjadi sebuah dalil syar'i, dalil hukum fikih. Ini target dari usuliyin terkait dengan ta'rif as-sunnah. Qala Ibnu Hazm rahimahullah, was-sunnatu hiya syari'atu nafsuha. Sunnah itu adalah syariat itu sendiri. Wahia ma syara'a Allah, apa yang disyariatkan Allah, ala lisani nabiyhi man Muhammad sallallahu alaihi wasallam minad diyanah, dari metode beragama. Idzan as-sunnah huwa ma syara'ahu Allah ala lisani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minad diyanah. Baik. Na'ti ila adillatul ihtijaj bis sunnah. Adillatul ihtijaj bis sunnah. Mal maksud min hadhihi al-ibarah? Adillatul ihtijaj bis sunnah bimakna al-adillah ala hujjiyati as-sunnah, dalil-dalil yang menunjukkan akan sunnah itu adalah sebuah hujjah. Dalil-dalil yang menunjukkan bahwa sunnah itu adalah sebuah hujjah. Awalan, safhah 64. Awalan, muqtadal iman billah. Ad-dalilul awal alladhi yadullu ala anna as-sunnah hujjah. Awalan, muqtada al-iman billah. Muqtada al-iman billah, kandungan beriman kepada Allah. Qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu aminu billahi wa rasulih. Wahai orang-orang yang beriman, berimanlah kepada Allah dan dengan Allah dan Rasulnya. Jadi al-iman billah yujibu al-iman bi rasulih. Ketika seseorang beriman kepada Allah, maka mengharuskan dia juga untuk beriman kepada Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga beriman terhadap apa-apa yang diucapkan atau dilakukan serta mengikuti apa yang diperintahkan oleh Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadza huwa ma'na qaulil muslim, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dan inilah makna dari perkataan seorang muslim, asyhadu an la ilaha illallah, syahadatain. Fala tuqbal minhu wahidatan, fala tuqbal minar rajul al-qawlu bi syahadah wahidah faqat.
dunal ukhra biduni an yaqula asyhada atsaniyah. Idza qala rajulun asyhadu an la ilaha illallah wala yuridu wa yamna an yaqula asyhadu anna muhammadan rasulullah fala tuqbal minhu tilka syahadah. Jadi kalau ada orang menolak untuk mengucapkan syahadat yang kedua, maka syahadat pertama tadi ditolak, tidak dapat diterima. Bala budda minhuma jami'an. La budda minhuma minasyahadataini. Syahadatu an la ilaha illallah wa syahadatu anna muhammadan rasulullah. Hadha dalil awal muqtadal iman billah. Idza amana ar-rajul billahi fa yajibu alaihi an yu'min bi rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza syahida ar-rajulu bi syahadatillah, idza qala rajul asyhadu an la ilaha illallah, yajibu alaihi an yashhad anna Muhammadan rasulullah kadzalik. Amma syahadah wahidah faqat fala tuqbal minhu. Thaniyan ad-dalilu tsani yadullu ala anna al-Qur'an hujjah. Qauluhu ta'ala wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha syadidul iqab. Wa ma ataakumur rasul, dan apa-apa yang telah datang kepada kalian rasul, telah datang kepada kalian dengannya rasul, fakhudhuhu, maka ambillah. Wa ma nahakum anhu fantahu, dan apa-apa yang beliau larang maka jauhilah. Wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah. Innallaha syadidul iqab, sesungguhnya Allah adalah zat yang maha syadid hukumannya. Ini adalah peringatan dari Allah Subhanahu wa taala untuk kita agar bertakwa kepada Allah. Jika kita tidak bertakwa kepada Allah, maka kita akan terancam dengan hukuman Allah yang paling syadid. Dengan apa bertakwanya? Dengan mengikuti apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul-Nya, dan menjauhi apa yang telah dilarang Allah dan Rasul-Nya. Wa qala aidan fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbik, dan demi Rabbmu, la yu'minun, tidaklah mereka beriman, hatta yuhakkimuka fima syajara bainahum, sehingga mereka menjadikanmu sebagai hakim, fima syajara bainahum, terhadap pertikaian yang terjadi di antara mereka. Thumma la yajidu fi anfusihim haraj, sehingga mereka tidak mendapati pada diri-diri mereka haraj, rasa dongkol atau tidak rela, mimma qadait, terhadap apa yang telah engkau putuskan, wa yusallimu taslima, dan mereka pasrah dan menerima terkait dengan keputusan yang telah engkau putuskan. Idzan nastafidu min hadhil ayah, seseorang belumlah dikatakan beriman kepada Allah jika mereka belum ikhlas dan rela terhadap keputusan yang telah diputuskan oleh Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam perkara-perkara yang mereka berselisih di dalamnya. Jadi kalau Rasulullah SAW memutuskan perkara tersebut, kemudian mereka tidak rela dengan keputusan tersebut, maka mereka belum dikatakan beriman kepada Allah dan Rasul-Nya. Fahada dalil ats-tsani min al-Qur'an. Wa amma dalil tsalits min as-sunnah. An Malik annahum
balaghahum anna Rasulullah sallam qala taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima. Aku tinggalkan pada kalian amrayn, dua perkara. Lan tadillu, kalian tidak akan pernah tersesat. Ma tamassaktum bihima, selama kalian berpegang teguh dengan keduanya. Kitab Allah wa sunnata nabiyhi. Keduanya adalah Kitabullah Al-Quran wa sunnata nabiyhi, dan sunnah nabinya. Itu al-hadis. Maka ketika seseorang ingin tidak tersesat dalam menjalankan syariat Islam ini, hendaknya dia berpegang teguh terhadap dua hal yang telah Rasulullah SAW tinggalkan kepadanya, itu Al-Quran dan Sunnah. Baik. Dan dalam hadis yang lain, wa an Ubaidillah bin Abi Rafi' an Abi Rafi' radhiyallahu anhu wa ghairihi rafa'ahu qala la ulfiyanna ahadukum muttaki'an ala arikatihi. Tidaklah seseorang di antara kalian ulfiyan itu bersandar sambil nyantai ya, bersandar berleha-leha. Ala arikatihi, muttaki'an, bersandar. Ala arikatihi, di atas sofa. Arikah itu sofa. Ya'tihi amrun mimma amartu bihi, datang kepadanya sebuah perintah yang telah aku perintahkan dengannya. Au nahaitu anhu, atau sebuah larangan yang telah aku larang. Fayaqulu, kemudian dia berkata, la adri, saya tidak tahu. Ma wajadna fi kitabillah ittaba'na, apa yang telah kami dapatkan dari kitabullah, maka kami ikuti. Maksud dari hadis ini adalah peringatan bagi orang-orang yang mengingkari sunnah. Yang ketika dikatakan bahwa telah datang perintah atau larangan dari Rasulnya Muhammad SAW melalui hadis-hadisnya, namun apa jawaban orang tersebut? Kami hanya mengikuti Al-Quran. Kami tidak tahu tentang hadis. Kami hanya mengikuti Al-Quran. Apa yang kami dapatkan dalam Al-Quran kami lakukan. Adapun hadis kami tidak tahu. Ini adalah orang-orang yang mengingkari sunnah. Ingkaru sunnah. Haula yungkiruna sunnah wala ya'tabiruna sunnah. Mereka adalah orang-orang yang mengingkari sunnah dan tidak menganggap sunnah sebagai dalil. Ini peringatan dari Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka apa yang telah diperintahkan oleh Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan apa yang telah dilarang beliau melalui hadis-hadisnya, maka kita pun mengikutinya sebagaimana kita mengikuti apa yang telah datang dari Al-Quran. Rabi'an al-ijma'. Ajma'atil ummah 'ala al-amali bima warada fi sunnah an-nabawiyyah wa lam yufarriq bainahuma ahadun minal muslimin. Wa qad aqamu ahkamaha kama aqamu ahkamal Qur'an. Seluruh umat telah bersepakat untuk mengamalkan dengan apa yang warad, datang di dalam sunnah nabawiyah. Walam yufarriq bainahuma, dan mereka tidak membedakan antara keduanya, antara Al-Quran dan sunnah. Ahadun minal muslimin, seorang pun dari kalangan muslimin. Wa qad aqamu ahkamaha kama aqamu ahkamal Qur'an, dan mereka para ulama aqamu, telah menegakkan hukum-hukum yang terkandung dalam sunnah sebagaimana mereka telah menegakkan hukum-hukum yang
yang terkandung dalam Al-Quran. Mereka tidak membedakan antara Al-Quran dan sunnah. Perintah yang ada dalam sunnah mereka amalkan sebagaimana mereka mengamalkan perintah yang ada dalam Al-Quran. Idzan indana arba'u adillah tadullu ala anna sunnah hujjah. Kita punya 4 dalil yang menunjukkan bahwa sunnah itu hujjah. Bisa menjadi hujjah, bisa menjadi dalil. Baik. Anwa'us sunnah. As-sunnatu al-qawliyah. Idzan as-sunnatu naw'ain. As-sunnatu naw'ain. As-sunnah al-qawliyah as-sunnatu anwa'. Awalan as-sunnah al-qawliyah was-sunnah al-fi'liyah was-sunnah at-taqririyah. As-sunnah al-qawliyah صفحة 65. كل أقوال النبي محمد صلى الله عليه وسلم كل أقوال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وهي أغلب السنة. السنة القولية هي أغلب السنة أكثر السنة. Jadi mayoritas sunnah yang ada dalam atau yang beredar yang diriwayatkan dari Nabi SAW adalah bentuknya apa? Sunnah qauliyah. Mithaluha min amthilati as-sunnah al-qauliyah an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. وهذا الحديث من السنة القولية. والسنة القولية هي أغلب السنة أكثر السنة. السنة الفعلية مثالها أفعاله الصلاة والوضوء والمناسك. أفعال النبي في العبادة في الصلاة وكذلك في الوضوء وكذلك في المناسك. Jadi perbuatan Nabi SAW baik dalam sholat, wudhu dan dalam manasik-manasik ibadah yang lain. Wasunnatu al-fi'liyah fiha tafsil. Adapun sunnah fi'liyah itu ada beberapa tafsil, rincian. Af'alu jabaliyatun. Perbuatan jabaliyah yang merupakan perbuatan yang sebagai seorang manusia, perbuatan beliau sebagai seorang manusia. Tasduru minhu bihasabit tabi'ah al-bashariyah. Perbuatan yang datang dari Nabi sesuai dengan sifat beliau sebagai apa? Bashar, sebagai manusia. Perbuatan beliau yang mana merupakan tabiat seorang manusia. Au hasab khibratihi, atau sesuai dengan khibrah, pengalaman beliau. Wa tajrubatihi lil umur, dan tajrubah, percobaan beliau dalam perkara-perkara duniawi. Seperti bagaimana beliau berjalan, bagaimana beliau berpakaian, bagaimana rambut beliau, bentuk rambut beliau, bentuk tangan beliau, bentuk kaki beliau. Ini adalah af'aluhu, bagaimana tidur beliau, af'aluhu bihasab at-tabi'ah al-bashariyah, perilaku beliau yang mencerminkan
tabiat seorang manusia. Wal hukmu fi dzalika annahu la yajibu mutaba'atuhu fiha, dan hukum bagi sunnah seperti ini atau hukum mengikuti perilaku atau perbuatan seperti ini apa? La yajib mutaba'atuhu, tidak wajib mengikutinya dalam hal tersebut, dalam perbuatan tersebut. Karena itu adalah sebagai tabiat manusia. Nah, cara jalan Nabi. Apakah kita wajib mengikuti cara jalan beliau? Tidak wajib. Karena bisa jadi orang akan sulit mengikuti cara jalan Nabi SAW, terutama orang-orang yang memiliki kontur tubuh dan fisik yang berbeda dengan Nabi. Taib, itu. Af'alu khassah bihi, perbuatan-perbuatan yang merupakan kekhususan Nabi SAW. Jadi perilaku-perilaku dan perbuatan-perbuatan yang khusus dilakukan oleh Nabi, tidak boleh diikuti oleh yang lain. Misaluhu al-wisal fi shaum. Al-wisal fi shaum. Al-wisal fi shaum bermakna antasum wa la tuftir. Anta tasum wa ba'da adzan al-muadzin salatil maghrib la tuftir fa tuwasil al-shaum ila al-ghad, hakadha. Menyambung puasa tanpa berbuka, tanpa iftar. Ini tidak boleh dilakukan kecuali oleh Nabi SAW. Nabi pernah melakukannya dan tidak boleh umatnya untuk mengikuti perbuatan tersebut. Karena khusus, ini perbuatan khusus bagi Nabi SAW. Tidak boleh diikuti yang lainnya. Wa nikah akthar min arba', dan juga nikah lebih dari 4 istri. Ini juga khusus bagi Nabi SAW, tidak boleh diikuti oleh umatnya. Wal hukmu adamu mutaba'atihi fi dzalika lil khususiyah. Hukumnya apa? Tidak boleh mengikutinya karena kekhususan tersebut khusus bagi Nabi SAW. Af'alun mubayyinah li mujmalil Qur'an. Perbuatan beliau sebagai bentuk penjelasan li mujmalil Qur'an, bagi Al-Qur'an yang masih global. Jadi ada beberapa perbuatan dan perilaku Nabi yang mana perbuatan tersebut sebagai mubayyinah, penjelas, perinci bagi apa-apa yang terkandung dalam ayat-ayat Al-Quran yang masih global sifatnya. Mithaluhu as-sholah, bagaimana sifat sholat Nabi, yang mana di Al-Quran hanya disebutkan perintah sholat, tapi sifat sholatnya belum disebutkan, maka dijelaskan oleh perbuatan Nabi. Al-Hajj, begitu pula metode haji, cara manasik haji dan umroh, belum dirinci dalam Al-Quran, masih disebutkan secara global. Kemudian dirinci dan dijelaskan oleh perbuatan Nabi. Wal hukmu la budda min mutaba'atihi fih. Maka hukumnya apa? La budda mutaba'atuhu, harus mengikuti beliau dalam perbuatan tersebut. Wa ya'khud hukman nas, dan perbuatan beliau terkait hal ini seperti nas, seperti kita mengambil atau beramal dengan nas yang ada. Fi'lun fa'alahu SAW ibtida'an wa 'urifat sifatuhu asyar'iyyah. Perbuatan yang beliau lakukan pada awal mulanya, kemudian diketahui sifatnya secara syar'i. Wal hukmu fihi al-mutaba'ah, dan hukum mengamalkannya adalah harus kita mengikuti. Qala ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Dan telah ada bagi kalian dalam diri Rasulullah SAW uswatun hasanah, contoh suri teladan yang baik, liman kana yarjullaha wal yawmil akhir, bagi orang-orang yang mengharapkan keridhaan Allah dan kebaikan di hari akhir. Wa dzakarallaha katsiran, dan
hendaknya dia mengingat Allah atau banyak mengingat Allah. Jadi jenis-jenis sunnah al-fi'liyah. Idza na'ti ila sunnah at-taqririyah wa hiya sukutun Nabi sallallahu alaihi wasallam ala inkari qaulin aw fi'lin sadara bi hadratihi aw fi ghaibatihi wa alima bihi. Sukutun Nabi, diamnya Nabi. Ala inkari qaulin aw fi'lin, dari mengingkari sebuah ucapan atau perbuatan. Sadara bi hadratihi, yang muncul ucapan atau perbuatan tersebut muncul bi hadratihi, dengan hadirnya beliau. Au fi ghaibatihi, atau beliau tidak ada. Wa alima bihi, akan tapi beliau telah mengetahui ucapan atau perbuatan tersebut. Nabi hadir atau tidak hadir, namun intinya Nabi mengetahui adanya ucapan atau perbuatan yang datang dari para sahabat. Kemudian Nabi SAW tidak mengingkari ucapan atau perbuatan tersebut. Sakata anhu, diam. Diamnya Rasul SAW itu menunjukkan akan persetujuan beliau. Persetujuan beliau terkait dengan ucapan atau perbuatan yang nampak atau yang terucap atau yang datang dari para sahabat. Kemudian Nabi SAW tidak mengingkarinya. Sakata anhu, diam. Ini diamnya beliau adalah sebuah persetujuan. Tentunya kalau ucapan atau perbuatan yang dilakukan oleh para sahabatnya merupakan sebuah kemungkaran, pastilah Nabi SAW akan mengingkarinya. Namun tatkala beliau diam, diamnya beliau adalah sebuah persetujuan, iqrar, persetujuan. Mithaluha iqraruhu lila'ibil habasyah bis-silah fil masjid. Persetujuan beliau terhadap bermainnya orang-orang Habasyah dengan silah, dengan senjata, fil masjid, di masjid. Jadi ceritanya ada anak-anak Habasyah, anak-anak Ethiopia pada zaman Nabi, yang mayoritas dari mereka adalah berkulit hitam. Mereka sedang bermain di masjid dengan senjata mereka, sedang latihan lah istilahnya. Kemudian disaksikan oleh Nabi SAW bersama dengan Aisyah, sambil ketika itu Aisyah bersandar di pundak Nabi SAW, menyaksikan mereka sedang bermain atau berlatih pedang. Nabi SAW ketika menyaksikan perbuatan tersebut dari para sahabatnya, tidak mengingkari, diam. Maka diamnya beliau adalah sebuah persetujuan, tidak mengingkarinya. An Aisyah radhiyallahu anha qalat laqad ra'aitu Rasulullah SAW yawman ala babi hujrati. Laqad ra'aitu Rasulullah SAW yawman ala babi hujratihi. Hujrati. Jadi Rasulullah SAW posisinya di depan pintu kamar Aisyah. Wal habasyatu yal'abuna fil masjid. Wal habasya yal'abuna fil masjid. Wa Rasulullah SAW yasturuni biridaihi. Anzuru ila la'ibihim. Dan Rasulullah SAW menutupiku dengan rida, dengan sorban beliau. Anzuru ila la'ibihim, menutupiku ketika aku menyaksikan mereka. Jadi Aisyah berada di pundak Nabi, ditutupi oleh sorban Nabi, sambil melihat mereka sedang bermain. Wa fi riwayah wal habasyatu yal'abuna bihirabihim. Dan orang-orang Habasyah mereka bermain dengan hirab, dengan tombak-tombak mereka di masjid. Baik. Itu adalah 3 bentuk sunnah
sunnah qauliyah, sunnah fi'liyah, sunnah taqririyah. طيب نكتفي درسنا بهذا اللقاء. لعلكم تستفيدون من هذه المحاضرة والله أعلم. نواصل إن شاء الله في اللقاء الآتي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.